¿Qué pasa si no te cuidas una tos con flema? Primero, los síntomas pueden empeorar, volviéndose más persistentes y frecuentes. Además, ignorar una tos con flema aumenta el riesgo de desarrollar infecciones secundarias, como bronquitis o neumonía. Estas complicaciones pueden ser serias y requerir atención médica especializada. La tos persistente también puede dificultar el sueño y el descanso, lo que puede llevar a la fatiga, irritabilidad y dificultad para concentrarse durante el día. Recuerda que algunas infecciones respiratorias son contagiosas. Si no te cuidas y continúas interactuando con otras personas sin precauciones, puedes propagar la infección a quienes te rodean. En Farmacias La Rebaja te ayudamos a cuidarte. Tenemos medicamentos y productos especializados para aliviar tus síntomas. Te esperamos en nuestras sucursales.